Helo, dyma fi dau o'r band Mas Tifas gyda fy ffrind Sean. A eisiau siarad tyn bach am y gan mae'r Dolig wedi canslo. Dwi'n chi wedi mwynhau'r gan... Ti'n y gyfweliad fan hyn, just doi fan hyn ydi? So nes i recordio'r gan gyda Floss o Gynt yn Sybrydion a o'r band Gwerin Olion Byw a Hawl Griff o'r band Hawl Griff. A ni yn gobeithio wneud cwbl o caneuon eraill. A gobeithio waren fyw rhywbryd flwyddyn nesaf 2017. Fe nes dosbarthu na fi wneud y gan oedd... O'n i rili moyn wneud... O'n i rili moyn wneud can o doligedd, ond ar ôl llynedd, ar ôl popeth wedi digwydd llynedd, o'n i'n meddwl, wel... O'n i sy'n neud rhywbeth really hapus, Dolig llawen pawb, ond o'n i just ffili ar ôl llynedd o popeth wedi digwydd, so Dolig wedi canslo o dde, ond lalle mae hwn wedi gweud, Dolig wedi canslo, so rhaid ni credu fe. A nathon ni wneud y fideo oedd yn lot o sport. Nes ti fwynhau wneud y fideo, Sean? Well na gweithio? Ie, wel... A lot o sport wneud y fideo, o'n i jyst yn meddwl ddys yn wneud fideo, achos mae pawb dyddiau yma ar Facebook a trydar a bob math o beth eraill. Lot o hwyl achos mi'n meddwl lot o bobl gwylio online, a mae fe ar YouTube, a mae wedi bod yn eitha llwyddiannus ar YouTube, so... beth arall? Fi yn hoff iawn o Senglau Nadolig, a mae'n dibynnu pa rai wrth gwrs, ond fi wedi cael llon bol o pethau o Wizard a Slade a pethau fel yna, so na pam o'n i moyn wneud rhywbeth bach wahanol. A os dim digon o ganeuon ar doligedd Cymraeg os chymod, sydd bach o hwyl a... Joiwch y fideo pawb. Reit, ti fenni nawr? Hai.